Ojcze nasz, jaki jest w niebie, niech sa święci Twoje miono, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech mze Twoja wola, jak no w niebie, tak tyś na ziemi. Bóg zapłać artysto. Bóg zapłać. To przeszło tak, że je sobie na zimku przebucia, że ma to byle 25 lat temu w Ziemi Świętej, prawie w Sywniku. No i ty ma tak łet stremiannika, zaczęła tym myśleć, no i efekt tego myślenia, ale by chcę podstrychnąć po wspólnym gładzejaniu. Gminę, parafię, no i partu zrzeszeni. Jakby nie, a też osobnych takich ludzi, tych wszystkich, którzy dołożyli do tego, żeby Tyfla stała, no osoblowie Neclowie z Chmielna. No oni tu mieli i mają swój wielki zyl robotę. No i ten mister, który ta Tyfla postawił. Także i myślę, to wodze przebociwało, co sadzejało w Ziemi Świętej 25 lat temu. A jak przeszło do tego prawie, że Kasiebi w 2000 roku pojechali do Ziemi Świętej? To i myślę, musimy zapytać Areka Golińskiego, bo on razem z przydnikiem, profesorem Brunonem Cynakiem, ale osoblowie z księdzem Bogdanowiciem z Mariaci Świątyni Łeni, to udbyle sobie, żeby tam ta Tyfla była odsunięta. 25 lat temu w Ziemi Świętej, w rok pięknego jubileuszu chrześcijaństwa, prawie 500 kaszebów wyruszało tam, żeby na Górze Oliwnej odsłonić Tyfla z kaszebskim Paternoster. Wiele ludzi w ten czas nie wierzyło, że to się uda zrobić. Udało się. Teraz myślę, że też było wiele ludzi, którzy mówili, no to nie będzie letkie z tą Tyflą. Ale dzięki kaszepszczemu dziejurzom, kaszepszczego pomierczego zrzeszenia ze Stążece, parafii, księdzu Dobrodzejowi, to się udało. I teraz my jest żeby to zaznaczyć, tyłe w parafii w Stążece. 25 lat i myślę, że to było bardzo ważne wydarzenie. Religijne, etniczne, społeczne, ale też medialne. To w środku było po pierwsze wielką manifestacją wiary, ale też wielką nobilitacją kaszepskiego języka, który bardzo rozkrywał. Temu jak powiedzieliśmy, że nie tylko modlimy się po kaszepsku, że gadamy Ojcze nasz, ale że po kaszepsku gadamy między sobą. 2000 rok to jeszcze było 5 lat do tej chwili, gdy parlament uchwalił tą najważniejszą dla nas ustawę o mniejszościach narodowych i etnicznych i o języku regionalnym. 5 lat. To jeszcze wszystko było in statu nascendi. I myślę, że to był taki fajny gest, też taki, jakby to rzec, no, PR-owy. Ojcze nasz dla nas, dla Kaszebów, dla wszystkich, to jest najważniejsza modlitwa, bo z tym my są prawie urodzili i tym żyjemy przez całe życie. Jak ono jest po kaszebsku, to jest tak, jak my czujemy to w duszy.